Bueno, en los ensayos. Aquí está Vanessa, nuestra querida tecladista. Aquí estamos nosotros. Hola, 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 hola. Muy bien. Aquí está Joseito, óyeme Joseito, tu comentario aquí. Me llamo el Legadero, mi hermano. Estamos aquí como que si estuviéramos allá en la propia glorieta de la Consolación. Consolación del Norte. Aquí tenemos a John Paul Lyon, que va a tocar con nosotros. ¿Cómo te va? ¿Cómo está la cuestión por acá? Todo bien, todo bien. ¿Todo bien? ¿Todo fino? Sí, ¿qué querés? ¿Estás grabando? Muy bien, estoy grabando, papá. Ahora te me vas a montar en la batería un momentico para yo oírla. O sea, darle unos coñazos ahí. De una vez. Esta que está aquí que se parece a mí, pero es José Luis Rivera. José, levanta la mano ahí. Ahí está José Luis Rivera. ¿Ya están viendo por allá? Este es Jorge César Rivera. Nectario Nava. Dale volumen a la batería para oírla. Dale, dale. Todavía no tocaron los dos, ¿verdad? Ah, no. Todavía no están. Dale el bombo. Vanessa.